Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. July thla ni 21, 2025, cacawn nikhat ni i kan rel hngami Baibal Exodus a ngan 14 a hme panga in 18 tiang. Izipt siangpahrang Faro cu Israel mi kha an kal cang tiah an chimh tikah amah le a bawi pawl cu ruahnak dang an hun ngei ṭhan i, Zeidah kan rak tuah? Israel mi cu kan sal an sinak chung khan kan luatter hna ai, an ti. Faro nih cun a raltuknak rangleng kha a timh zokzok i a mi hna he an dawi hna. Rangleng lak i a ṭha bikbik 600 kha aa kalpi hna i rangleng dang zong an kal ve. Cu rangleng chungah cun bawi kha an um dih cio. Bawipa nih Faro cu a lung kha a ṭhawnter i Bawipa zohkhenhnak thawngin a chuakmi Israel mi kha a dawi hna. Izipt mi nih cun an rangtum vialte he Faro rangleng hna le a mawngtu hna le a ralkap hna he cun an dawi ciammam hna i rilikam i an riahnak Pi-hahiroth pawng i Baal-zefon hmaiah khan an hei phak hna. Faro nih khan a hun naih chin lengmang hna i culioah cun Izipt mi nih an hun nam cuahmah hna kha Israel mi nih cun an rak hmuh hna. An thin a phang i Bawipa sinah khan an au. Moses cu an thawh i, Izipt ram i thlan a um lo caah maw ṭhetse ram i thih awkah hin na kan chuahpi? Izipt ram in na kan chuahpi hi zeidah a si ti cu zoh tuah ngat. Hi bantuk thil a tlung te lai ti kha kan kal hlan in kan in chim cang lo mei? Kan in thawh i, Kannih cu kan kaltak ko, Izipt mi sal si ko u sih, kan in ti. Hika ṭhetse ram i thihnak cun sal si kha kan caah a ṭha deuh, an ti. Moses nih khan mizapi cu a leh hna i, Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si lai: Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitikhmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu aan dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo, a ti. Bawipa nih Moses cu, Zeicahdah na ka auh len ko? Israel mi kha hmaiah kal u, ti hna. Na ṭhiangṭhunh kha hler law rili cungah khan na kut samh tuah. Cun rili kha aa ṭhen lai i Israel mi cu rili chung khan vawlei ro cungin an kal kho lai. Izipt mi kha an lung ka hahter hna lai i rili chungah cun an dawi hna lai. Cun Faro le a ralkapbu vialte le a rangleng hna cu ka tei hna lai i cu ka tei hnanak nih cun upatnak a ka pek lai. Annih cu ka tei hna tikah Izipt mi nih khan Bawipa ka si cu an hngalh lai, a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 12 a hme 38 in 42 tiang. Khuaruahhar tuah an fial. Cu tikah phungbia cawnpiaktu saya tlawmpal hna le Farasi mi tlawmpal hna nih khan an hun thawh i, Saya, khuaruahharnak pakhat in kan tuahpiak law kan duh ko hnga, an ti. Jesuh nih cun a thawh hna i, Tuchan mi hi nan va ṭha loin Pathian zei ah nan hei rel lo hringhran dah? Khuaruahharnak pakhat in tuah nan ka ti, ka tuah lai lo. Profet Jonah khuaruahhar dah ti lo kha cu khuaruahharnak zeihmanh kan tuahpiak hna lai lo. Ngapi chungah Jonah cu nithum le zanthum a um bantuk khan mi fapa zong cu vawlei chungah nithum le zanthum a um ve lai. Biaceih ni ah cun Nineveh khuami hna kha annih cu Jonah nih phung a chimh hna tikah an sualnak kha an i ngaihchih caah an dir lai i sual an in phawt hna lai. Hihi kan chimh hna, Jonah nakin a ngan deuhmi pei hika ah hin a um cu. Biaceih ni ah cun thlanglei siangpahrang nu kha a dir lai i sual aan phawt hna lai. Zeicahtiah anih cu vanhram deng in a ra riangmang i Solomon fimnak kha a hung zoh. Atu hi Solomon nakin a ngan deuhmi hika ah hin a um, tiah a ti hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Catholic Bupi Pathian biacawnnak. Zumhnak bia pahnih. Jesuh Khrih a Fapa ngeihchun kan Bawipa. Jesuh. Hebru holh in Jesuh timi sullam cu Pathian nih a khamh ti a si. Vancungmi Gabriel nih Mary sin thawng a thanh lioah mah min cu a pek. Jesuh min nih a sining le a rianṭuannak kha a langhter. Luka a ngan pakhat a hme 31. Pathian lawng nih sualnak kha a ngaihthiam khawh. Cucaah minung a cangmi Pathian Fapa Jesuh nih a miphun kha an sualnak in a khamh hna lai. Matthai a ngan pakhat a hme 21, a ngan pahnih a hme pasarih. Khamhnak tuanbia ah Pathian nih Israel mi kha salcannak lawngin luatter men kha a duh hna lo. Deuteronomy a ngan panga a hme paruk. An sualnak zong in khamh a duh hna. Zeicahtiah sualnak cu Pathian cungah sual a si zungzal caah amah lawng nih a ngaihthiam khawh. Salm a ngan 51 a hme pali, a hme 12. Cucaah Israel mi nih khamhtu Pathian min au loin khamhnak kha an kawl kho lo. Salm a ngan 72 a hme pakua. Jesuh timi min nih Pathian hrimhrim hi a Fapa chungah a um i minung sualnak vialte kha a khamh khotu a si ti a langhter. Mah hi khamhnak a pemi Pathian min a si. Cucaah mi vialte nih amah min kha an auh khawh. Zeicahtiah Jesuh nih amah le amah kha minung cannak in mi vialte he aa kawm dih. Johan a ngan pathum a hme 18, Lamkaltu a ngan pahnih a hme 21, a ngan panga a hme 41, Rom a ngan pahra a hme paruk in 33. Cucaah vanrang tangah khamhnak a kan pe khotu midang a um ti lo. Lamkaltu a ngan pali a hme 12, a ngan pakua a hme 14, James a ngan pahnih a hme pasarih. Khamhtu Pathian min cu tlangbawi ngan nih Israel mi sual thlahnak caah kum khat ah voikhat lawng an auh tawn. Exodus a ngan 25 a hme 22, Leviticus a ngan 16 a hme pahnih, a hme 15 a hme 16, Number a ngan pasarih a hme 29, Sira a ngan 50 a hme 20, Hebru a ngan pakua a hme panga in pasarih. Mithiang Paul nih Pathian nih a thi in sual thenhnak a pek tiah Jesuh kong a chim tikah a chim duhmi Khrih minung sinak chungah Pathian cu a um i vawlei he remnak a tuah ti kha a si. Rom a ngan pathum a hme 25, Korin kuat hnih a ngan panga a hme 19. Jesuh a thawhṭhannak nih Pathian min kha a liannganter chinchin. Zeicahtiah khi caan thawk in Jesuh min cu min vialte lakah min sung bik ṭhawnnak he a tlingmi min ah a cang. Filipi a ngan pahnih a hme pakua in pahra, Johan a ngan 12 a hme 28. Khuachia nih amah min kha an ṭih. Lamkaltu a ngan 16 a hme 16 in 18, a ngan 19 a hme 33 in 16. Amah min in zultu hna nih khuaruahharnak kha an tuah. Marka a ngan 16 a hme 17. Zeicahtiah Pathian nih amah min in halmi vialte cu a pek dih hna. Johan a ngan 15 a hme 16. Jesuh min cu Khrihfami thlacamnak lung chungah a um. Kan thlacamnak vialte cu kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan in hal tiin kan donghter. Maw Mary thlacamnak ah na chungchuak Jesuh kha thluachuahnak a hmu kan tinak ah Bawipa min cu a sannak bik a phan. Nichuahlei Khrihfa hna an thlacamnak pakhat Jesuh thlacamnak an timi ah Bawipa Jesuh Khrih Pathian Fapa, kei misual hi ka zaangfah tuah a ti. Mithiang Joan of Arc bantuk mithiang tampi hna cu Jesuh tiin kaa khatte an chim i an thi. Khrih. Khrih timi cu Hebru holh Messiah kha Greek holh in an lehmi a si. A sullam cu chiti thuhmi tinak a si. Khrih hi Jesuh min ah a rak cannak cu Khrih sullam nih a sawh i Pathian pekmi rian kha tlamtling tein a ṭuan caah a si. Israel mi hna lakah Pathian rianṭuantu ah thim a simi hna cu amah Pathian min in chiti thuh an rak si. Mah hi siangpahrang le tlangbawi hna caah a rak si i a caancaan ah profet hna ca zongah a rak si ve. Exodus a ngan 29 a hme pasarih, Leviticus a ngan pariat a hme 12, Samuel ukhatnak a ngan pakua a hme 16, a ngan pahra a hme pakhat, a ngan 16 a hme pakhat, 12 in 33. Siangpahrang ukhatnak a ngan pakhat a hme 39, a ngan 19 a hme 16. Mah hi Pathian nih a pennak hramthawknak caah a rak thlahmi Messiah caah cun a herh chinchinmi a si. Salm a ngan pahnih a hme pahnih, lamkaltu a ngan pali a hme 26 in 27. Bawipa Thlarau nih Messiah kha siangpahrang le tlangbawi le profet sinak chiti a rak thuh ding kha a herh hrimhrim. Isaiah a ngan 11 a hme pahnih, a ngan 61 a hme pakhat, Zekhariah a ngan pali a hme 14, a ngan paruk a hme 33, Luka a ngan pali a hme 16 in 21. Jesuh nih Israel mi hna nih an rak i ruahchanmi profet, tlangbawi le siangpahrang a sinak kha a tlinter. Vancungmi nih tuukhal hna sinah Jesuh chuahnak kong kha an vun thanh tikah Israel mi sin biakammi Messiah a si tiin a chim. Nihin David khua ah Khamhtu Khrih Bawipa cu nan caah a chuak. Luka a ngan pahnih a hme 21. A hramthawk in amah cu Pathian nih a thianter i vawlei ah a rak thlahmi a si. Ngaknu thiang Mary nih a thiang in a pawi. Johan a ngan pahra a hme 36, Luka a ngan pakhat a hme 35. Pathian nih Joseph kha Mary kha a nupi caah i lak awkah a chimh, zeicahtiah a pawimi naute cu Thiang Thlarau in a si. Cucaah Khrih tiah auh a simi Jesuh cu David phun chungin hrin a si. Matthai a ngan pakhat a hme 20, Marka a ngan pakhat a hme 16, Rom a ngan pakhat a hme pakhat, Timote kuat hnihnak a ngan pahnih a hme pariat, Biathlam a ngan 22 a hme 16. Khrih nih chiti thuh a rak sinak cu Johan nih tipil a peknak ah khan a lang. Pathian nih Nazareth khuami Jesuh kha Thiang Thlarau le ṭhawnnak chiti a thuh i cucu Israel mi hna sinah an Messiah in a langh awk caah a si. A rianṭuanmi le a biachimmi nih amah kha Pathian a thiangmi a si ti kha a langhter te lai. Marka a ngan pakhat a hme 40, Johan a ngan paruk a hme 69, Lamkaltu a ngan pathum a hme 14. Judah mi a tampi le an i ruahchannak kha a hrawmmi Jentail mi cheukhat nih Jesuh cungah Pathian nih bia a rak kammi kha an hmuh caah David Fapa tiah an auh. Matthai a ngan pahnih a hme pahnih, a ngan pakua a hme 27, a ngan 12 a hme 23, a ngan 15 a hme 22, a ngan 20 a hme 30, a ngan 21 a hme pakua 15. Jesuh nih mah Messiah min an pekmi kha ṭha tein a cohlan ko. Asinain a chan hawimi nih minung tuk ah an ruah i nainganzi in an ruah bik. Jesuh nih Peter zumhnak kha a cohlan. Peter nih nangmah cu a nungmi Pathian Fapa Khrih na si tiah a ti. Matthai a ngan 16 a hme 16 in 23. Amah nih Messiah Bawi a sinak kha vancung in a rung ṭummi Fapa ka si aa tinak le temhnak a ingmi sal sinak khan khamhnak rian a ṭuannak kha a langhter. Johan a ngan pathum a hme 33, Matthai a ngan pahra a hme 28, Johan a ngan paruk a hme pahnih, Daniel a ngan pasarih a hme 33, Isaiah a ngan 53 a hme pahra in 12. Mi Fapa cu mi nih rianṭuanpiak awkah a ra lo, mi rianṭuanpiak awkah a ra. Siangpahrang a sinak sullam taktak cu vailam cungah thlir a si tik lawngah a lang. Johan a ngan 19 a hme 19 in 22, Luka a ngan 23 a hme 39 in 43. Thawhṭhan hnu lawngah Peter nih Jesuh Messiah a sinak kong kha mi vialte kha a chimh khawh hna. Cucaah Israel miphun hna nih vailam nan tahmi mah Jesuh kha Pathian nih Bawipa le Khrih ah a ser cang ti kha fiang tein hngal dih u tiah a ti. Lamkaltu a ngan pahnih in 36. July thla ni 21, Brindisi khua i St. Lawrence, Siangbawi Baibal fimthiam. A hmasa bik ah Brindisi khua i St. Lawrence min a pumi Catholic Khrihfa nan dihlak Happy Feast Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Capuchin zateih hna chungin a lar bikmi phungchim siangbawi mithiang Lawrence cu Italy ram Brindisi khua ah 1559 kum ah a chuak. Kum 16 a ti ah Binona i a ummi Capuchin Franciscan sianginn ah a lut i a min zong kha Caesarea khua in Lawrence tiah a thlen. Padua University philosophy le Baibal lei fimnak hna kha a cawn lioah Holh phunkip le Baibal lei thiamnak ah khuaruahhar awk ngaiin a thiamnak kha a langhter. Siangbawi cannak a lak hnuah a ṭhawngmi phungchimtu tiah Europe ah a min a lang. Amah cu Baibal fimnak lei cauk hna kha a ṭial hleiah Judah miphun hna an lung an i thlen khawhnak tiangin thil a ti khomi a si. 1598 kum ah Pope Clement 13 nih Mithiang Lawrence kha lih le hrokhrolnak hna khamh khawhnak ding ruahchannak in Germany ah Capuchin zateih sianginn a onter. Amah a thianhlimnak ruangah Hungary ram a ṭhihphaihtu Turkey ralkap hna kha tuk awkah Empire pahnihnak Khudov nih a thlahmi hna a zohtu siangbawi ah an pek. 1601 kum ah a chuakmi Zeikfizava ral hlan deuh ah ral hna i cheuli cheukhat lawng a simi Khrihfa hna kha ṭhanghnak bia a rak chimh hna. Cu hnu ah amah hrimhrim nih vailamtung kha a put i an hmai ah rang aa cit i a hruai hna. Turkey miphun an sung i Europe ram chung dihlak ral kut in an luat dih. 1602 kum ah an tuahmi an bu meeting ah amah kha Capuchin lutlaitu ah an thim. Amah cu a ṭuanvo kha heh tiah thazaang chuah in dawtnak le siaherhnak lungthin he a ṭuan. Amah cu lamkaltu rian kha lungsau te le fakpi in a ṭuan buin thlacammi hna fimthiamnak hna kha thukpi in a cawng chihmi pakhat a si. Amah cu 1629 kum ah Carcelta khua ah a thi. Atu cu zai hla sung dawh kan ngaihnak caan a si lai. Ka nun chungah hin ka Bawipa ka pumsa duhning in ka vakvai na ka aunak aw ka thei lo. Hi leicung ka nun chungah hin ka Bawipa ka pumsa duhning in ka vakvai na ka aunak aw ka thei lo. Ka nunnak hi cu Bawipa na duh bangin ka siter ko cang. Van Bawi Fapa Jesuh. Maw Bawipa ka zohkhenh law ka zaangfah na dawtnak ka thei khawh ve ding ah ka ra cang Bawipa na sinah. Maw Bawipa ka zohkhenh law ka zaangfah na dawtnak ka thei khawh ve ding ah ka ra cang Bawipa na sinah. Ka nunnak hi cu Bawipa na duh bangin ka siter ko cang. Van Bawi Fapa Jesuh. Khrihfa hlabu tuanbia Ṭha chin kha rel tuah. Hlabu 354. Count Your Blessings. Hlaṭialtu Johnson Ottman Jr. 1856 in 1922. Hlaphantu Edwin O. Axel 1851 in 1921. Pathian kan Pa le Bawi Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Efesa a ngan pakhat a hme pathum. Hi hla cu mi tampi nih duhmi le lunglawmhnak ton caan ah sak tawn zungzalmi hla a si. Cheukhat Khrihfabu cu pumh hramthawk ah hi hlasak loin an um kho lo. Hi hla hi man a ngeihnak cu lawmh caan he ngaihchiat caan he sak tawnmi hla a si. Rev. Johnson Oatman Jr. cu kum zabu 19 hrawng ah Pathian hla ṭhaṭha a rak ṭialtu a si. Amah hi Medford khua, New Jersey ah April ni 21, 1856 ah a chuak. A ngakchiat lioah a pa nih biakinn pumhnak ah a hruai tawn i hlabu chung ta an sakmi khi tampi a theih i a thiam cang. Ottman cu kum 19 a si ah Methodist Khrihfabu ah a lut. Kum tlawmpal ah phungchim khawhnak license an pek. Amah nih hin Pathian hla fung thong nga hrawng a ṭial. Chawlehnak company nganpi pakhat ah rian a ṭuan i a hnu ah Insurance Company New Jersey ah lutlai a ṭuan ṭhan. Ṭha Chin kha rel tuah timi hi Ottman hlaṭialmi lakah a tlangpi in a ṭha bik ah hmuhmi a si. Hi hla cu Songs for Young People ah an chuah hmasa i Edwin O. Axel nih 1877 kum ah a chuahmi a si. Vawleicung hmunkip le miphun kip nih an sak khawhmi hla a si. The London Daily timi ah Gypsy Smith nih ca a ṭial i Ṭha Chin kha rel tuah timi hi thawngthanh bantukin a thanh. Thlanglei London ahcun hi hla hi upa nih an sak. Mino hna nih fifik an tum. Nu le nih an fale an thui hna. Wales ram ah biatak tein revival a tlun lioah sak an nolh lengmangmi hla hna cu hi hla le Lianngan Jehovah ka hruai tuah, hlabu 24, cun kan hlabu ah a um lomi Oh That Will Be Glory timi an si. Hi hla a phuaktu E. O. Exel hi amah chan hrawngah minthang le hngalh ngaimi a si. Amah cu Ohio ah December ni 33, 1851 ah a chuak. Kum 20 a si ah hlasak chimtu rian a ṭuan cang. Ramkip a tlawng i hlasak chimhnak sianginn a dirh hna. Thlanglei London ah revivalist minthang Sam Jones he pehtlaihnak a ngei. Exel cu amah chan ah hlahruaitu ṭha bik a si tiah hngalhpinak le upatnak an pek. Hla fung 2000 renglo a phan i hlabu uk 50 a chuah. Chicago ah cu vialte a hlaphanmi le chuahmi hna cu tlamtling tein a tuah dih. Amah hi kum 70 a si ah Louisville, Kentucky ah Gypsy Smith Evangelist campaign tuahmi a bawmh lioah sual um ti lonak zungzal in nuam vanram lei ah a ṭin. Chungchep le rul tuanbia. Kum tampi a rak si cangmi ah chungchep pakhat le rul pakhat hna cu tivapi kamte ah an rak um. Hawikom cu an rak si lo. Cuka hmun ah cun siangpahrang si kha an rak i cuh. Rul nih khan chungchep kha cuk dingah aa zuam lengmang. Asinain chungchep nih a lu le a ke hna kha a phaw chungah a dawh hna i a chiah tawn hna. Chungchep phaw cu amah caah a hak ngaingaimi phaw a si. Rul nih cun chungchep phaw cu an cu kho lo. A phaw cu a hak i a ṭhawn tuk caah chungchep cu zeiti hmanh in an ti kho lo. Nikhat cu rul nih cuk awk i heh tiah aa zuam hnuah chungchep nih hitin a ti: "Ha ha, keimah cu hika i siangpahrang ka si. Keimah cu ka ṭhawn tuk caah ahohmanh nih an ka cu kho lai lo," a van ti. Cu tikah rul cu a thin a hung tuk i hitihin a ti ve: "Zeitindah na tuah i cuticun na ṭhawn?" a vun ti. Chungchep nih hitihin a ti: "Keimah zong siseh, ka hawile hna zong si hna seh, kan ṭhawng dih. Zeicahtiah zan ah kan lu kha kan tan dih hna," a vun ti. Rul nih hitihin a vun ti ve: "Cucu thil ṭha taktak a si. Ka hawile au hna ning law, cuti tuahto ning kha nan kan hmuhsak kho hnga maw?" tiah a vun ti. "Hmuhsak kho e," tiah chungchep nih a ti ṭhan. Cu tikah rul le chungchep nih an hawile le an chungkhar vialte kha hmunkhat ah an auh dih hna. Khattelei kap ah chungchep zakhat, khattelei kap ah rul tiin 100 cio in an um hna. Cun a pakhatnak pa chungchep nih thing hakpi kha a ke in a ceh i a lu kha tancang dawh ngai khin aa tuah. Cu bantukin chungchep dang hna zong nih an tuah cio. Asinain an lu kha cu an tan fawn ṭung lo. An lu tu kha an phaw chungah khan an chiah bia a si. Rul hna nih khan cuti tuah cu thil ṭha ngaimi ah an rel. A thaizing tlai nawn hnuah chungchep sinah an ra ṭhan i hitin an ti: Zanchiar tein kan lutan cu kan duh ko, asinain ke kan ngei lo. Cu a si caah thinghak tetnak ke kan ngei lo, an ti. Chungchep nih hitin a ti ve: Cucu ngaihchia ngai a si. Nan lu nan i tan khawh cio ahcun kanmah bantukin nan ṭhawng lai, tiah a ti hna. Zeitindah kan tuah khawh kun lai? A ṭha, tiah rul hna nih an ti. Ke pei nan ngeih cu, cucaah kan ca ṭhatnak nan tuah ve lai lo maw? tiah an ti. A si, lungtho tein ka cohlan, tiah chungchep nih a ti. Cu a si caah chungchep pakhat cio nih khan thing hakmi te kha an ke ah an tenh cio i rul lu pakhat cio kha an vun tan. Cuti bantukin rul lu vialte kha an tan thlu i rul vialte cu an thi dih. Cu tikah a pakhatnak chungchep kha tivapi siangpahrang ah khan a cang. Atu kan ngaimi chungchep le rul tuanbia nih zeidah chimh a kan duh ti a si ahcun minung kan nunnak cio ah kanmah le kan sining cio te ah hin i lunghmuih ko hna u sih. Hawinak sang le hawinak thiam si kha i cuh duh hna hlah u sih. Cun thil zeipaoh kan tuahmi ah i ralring hna u sih. Midang i hlennak le velhle tang lawngah um hna hlah u sih. Pathian nih a kan pekmi kan nunnak kha mansung bik ah chia in kan nunnak a lohtlau lonak dingah i zuam cio hna u sih. Kan nunnak kha a ṭha bik ah hmang in Pathian sunparnak caah pechan hna u sih. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.